Chumurigereria aboroki okurase skuru yoborose yaitiwe gotoka se wodi ya Monyero chinsemo chiamarani bunge ya kitucha chenotha nigobane kibakwego kera kubwatekana no gosira babere bakonyora kurwase kyombe gya Joshua Nyarechi Foundation kalengane kyombe kinigo kya watokire bitamba byobo chanu asa aboroki oboroki mogokobo aseri tukoli ya lero murikito dipona sanya na roboti rwa senchira yoboime. Ebunge ya kitutu cha Chenot nigegenderete gochengero gosirwa kwa mwana Munyaroka gokwana imeye skuru yoboroso ya itibo egotoka imeye wodi ya Monyero chinsemo chiamarani nigo aboroki wabenyorire bitamba byobo chenu amo nendagera rero twabaire bitamba byobo chenu twabaire endagera buno mochere amafuta y'echingeni twarure chi chat sasa bana bali abasinini togosaba abana banyareka bakobere skuru amatukonsi kegere bitamba ibikanya na biba cyane nindi no kwegena nga at least bona abana mu kibona kora bya sama somabo mali go chikomisi kegera amatuka mango konyora abana aba kera batabwati bitamba ibi para sama tukabo konyere ba komisi iyo ekora kinga nyona masoma bamba iko kora bu gati ya baroki wabakonyaka wetira somurubuli obo musamaliyo mu ya Joshua Nyarenchi nigo bagokero murubuli yo na kwereneria ngambu ya mono asobe towers Tosa banaenda school juna. Pitia maisha yenye ni ngumu, tunapaki nyumbani, hatuji shule. Sasa tuko nazo, tutaweza kuwa shuleni kila siku. Omwalimu omunene bwe skuru eyoboroso Karen Nyakundi uyo bwato muyega bwoko litaya kogenda nkakurwa semiremo ya serikali nigagokera omuri uyo nerebo igo na kwireneria ngambu ya mono. Yenye tulikuwa nayo kuanzia darasa la 4 mpaka 8 muendelee nayo. Na hiyo ndio itasaidia watoto ili waendelee kufanya bidii. Hawa watoto wataendelea kufurahia, pia umewasaidia wazazi kwa sababu ni wao walikuwa wanaenda kuwanunulia. Chinga kiechechyo nigo baruko bolia kujesa serikali kurigereria magori y'ebitambaye byobo chenu gosekora sio murobelio bwoko na ebitambaye bibosa aboroki batari gwakanera. Yase serikali itenene ya national government inyareko bage koena nebitambaye ebi ekeirigori gosetwa ebosa buna mokwana na biribinde tukurana tu abaire ngo kibara bakora bya sama somabo kera muri komisi classes ebako be school full time Kolipatereka seni Kendizi TV korwa se skuru yoboroso ya itibo egotoka imeye ward ya Monyerero ebunge ya kitutu cha Chenot imeye county ya Kisii ile tele ndipon asanya